Mwanchi murigiria Oinka TV twakwareganira sentunda yende ekero tore kenyoro kia botire ekegotoka ime ye ward ya Machoge basi egegotoka ime constituency ya bo Machoge chache asenka yo mogaka John Oino oyo tokumanyinga abwato muchando no muchanda abwate no mwana ye omonyaruko yo rwarera sege kabono kimiaka 13 mwako ngushya gotweresa sobwagare nga omwana na kiarwarete no mwana na erengo istore komororo tole nga kiarwarete igo mwancho muri Oinka TV ngo kwarega ni goikerano eri ndonyoro mugano ya sobo ime tose kuba bono tokotebe gotambe konyo yo mino karoji karibu sana mwaka John. Asante sana. Karato tyanga malita oburunge kyokurukwa amatana borongo John Nyamukeli Oino kurotire Machoge chache. Yes Kanyorokia akero sublocation. Bono omuchando bwatano rulie Muchando mbwatano bo mwana oyo ko ku salon yo Nyamukeli na abe na miaka 13 abwato muchando kuri bulitu abwate ndi munisipality kotiga akia kabaru likichabe mwana abaru akoru agatwa banisire yamagoro ujinsa aho ntari koigwa omuna atari koigwa magora ebona abwate kagabwata amaji gabwate keregento utara mwiri nyagitali yake jabu ngachi ngichabe washakire nyagitali kumoyo abana jagate Kenyatta ku Kenyatta ngayatabaka kutabaka ngando ugembo ugembo no banga basemi kurunga makumire kichabe kichabe na kanya rugo rwelio obweni uko kurwa ubono na omurerete ganje bweka miaka 13 ikaro to omurere tayo bweka mwana oyo tabwati ngina ajete kale bono miaka 6 ya aje kurwa ajete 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 so wadi mesa ajete ngikera takagenda magwasa lenge masini niga akaimukiria mora akabodi nja goroki akatama akaenda akachaga answera tukakwana kurukoti akangura abana bakabaira anda kaja kabatukuta epara ona yadu de bara kurwagu njemba lente bakawaleo igo abana barengo bwate abana bano mbwate aba amwe abana batatu na hereka jidina abana babere igo babere igo mubaga ina abana ibana abagete bona abo bwate bande ngai bagasoma eso basa mu Gakeru primary oyo mogera sirenga ya mara class 1 ayo mu 2 class 2 na class 1 oyo ruwale tokoro kushalo ningo enda school ayo kwenda school korubuna iboleto wana bakwanyi bombulete gosinyi kumugumire school ya imiti gera dimbwati besa dimbwati kende bona utareke school nabwato muchanda atakire kora konywa igokorwa ngino mwana yagachiete nabora yebweka yo singwa jito kaleta musubati onda nabona jibweka goto bwati musubati onda naende mbona musubati onda okay abone kero koiro mwana yo nyagitari kwa muretire bakagaiga amachiko nale kwa yetu nyagitari kwa bere ko yabwati anyabwatiri oja bona nyina munyagitari munene saga tontoga era bakwanda baje bamuduresi bamama lyogo lakini kuruesieku stina no mujando ndoko yana munawe ntako bayiga munawe adiri odiri wono umwana yekero agwate babwato muchando we spinal cord ga magega wate bana nabwate ndo bana ligumba somo gongoye na chiete na teturi gumbeli na bare tunakia wetaga afeke chimata abo igoko baro no kwa mu affected chimata bona bakamara chimata ko nyara gotara tanya gotara ono gotera ta ko nyara gotena anyinde yara treneri yakaigo okay umwancho murigereria Oinka TV na nakumanye torasenka yo mwaka John Oino yegotoka sekenyoro kya botire ime ye ward ya bo Machoge basi yegotoka ime ye constituency ya bo Machoge church aiga no mugano agenderete gotwa umwana oye umunyaruka uyo rwarira segeka kimiaka 13 buna ibure twagachaga kurwara mwaka John watebirenga bagaitana no murugi oye konye banyorira abana batano igonga gwikabono mwaka John gabwata abana batatu oyo monero uyo rwarite babere nigo bachiete na ngina gesangina agenda nemitinyinga ya myaka irenga yali myaka 6 yali muri gukwana muri gwakira na simi gosekero kende turi kora abori nga bali abachiete nga kibagenderete goseretanya okubuli aba kibagenderete tanya kubona nyo kana onsimi onye nyabwa kasimi serikali yangu lete kamwa
serikali kali yang'ura akaja akatuguta ngana kalipota serikali otugutira abana ngaira abana serikali kabaligereria akatebea ndore ntulingina nayo kumulia sale achikora ndike gambiro ngai mwachete serikali obisi otisi ali sekundi abana Gosongo Ogembo nomwa nero yaba bagirita abana aya ekang'ura abana ekamwa iye serikali go yakuleta abana bonsi ekang'ina ngina gasinyuko balenda ngina gasinyuko lenda kerasinyuko balenda akaja kagute bara ebara raria bara korali akanje kone bibia kagenda bonsi pi batatu akatiana babere okay lakini oyo ruwale tera no atigale tasori aya bonsi mbajete oyo na chete ngina bonsi yo ruwale bonsi mbajete ngina agaja kabaleta nende bonsi araja kabaleta ndaga tukuta babo gieko rachorete bali babera kana baro abo dima yatia sengenjo abwa na baite nabo igekera chete na abana aita abana babere anje ngamye abana batatu okay igekera chete amonyo ta abana batatu bali achete na baro babere nabo irete ate nabo umwanje umurigereria Inka TV ekero togenderete gukora umugano uyu igonta gitu ubikire break abo ikenete tugokoretera umwana uyu tugukwanira rituko ria rero onyorire mechanda segeka kie miaka 13 bono tose kweba aiga turase kenyoro kia botire ikigotoka ime ye wodi ya basi igotoka ime yabo Machoge Church constituency county ne ya Kisii chengoro kwa MC Dudu stochi andale umwanchu muri na kwareganira inde bina nagotenga tora chire break kidogo twiranire gocha kena gotenga ngo koletera ndebo no umwana utogo kwanera uyobere gakorora segeka ki miaka 13 bono mwana uyo osakurigereria iga nero uyo no mwana uyo ngencha akorekana na bakorekana mokera kini igabwate miaka 13 bono na sengenchi yoboroiro bwatwarira senga kintambe na kiekora akorekana boiga umwanchu murigereria Inka TV tinkwe bagotebanga konyo yomino karoche atebe mbiya mono na kero kende na haina bogo senigwa umwana oyo igakoro kwa Sharon na bayibole tuno mochando akairwa senya gitari omwaka John umwana bono nero oyo kwa bago kongeresa waterete nga somo gonko yega na atware to mochandekera kuiborwa ekero kwa muira senya gitari gwatebe ko muira Kenyatta kamoira niyo kamoira nyagitari Ogembo okaigwa bosemi muira senya gitari ya Kijabe nyomo cyo Nairobi nkwa mwete ntoma yetinya gitari ya Kijabe no nyankuru wabaka Nairobi transport yo kumwira Sharon go Kijabe na kero kende kubwenigwa ne garama para bya babago konyete babeta abo musaada ekagera ukairo mwana oyo Sharon bunari gamba kasenya gitari ya Kijabe na kero kende Kenyatta miyamona so kombole swali elio inchekera mwana arwate nanya ekaranya oretu muna na sauti kurware site iyo boja munda yonyate bokonyi urwasa munda yonyate bokonyi ibona bwate nkaonye proti ya anelia egere ngamwire nyakitali iyo mondo na oneti egere ngamwire nyakitali paka muna jite kubaru muna abatu akuru kurwagu munda yonyate bokonyi kurwanda onse aya yo asana oneti ngumundu wana oneti olengoro ona oneti na rombo wetwa kabone wana ngona kuko tabanga bono chiwe sokwa oneti umugondo bono nchiro bose cyari njiyo cyari wana kinataka abo nyaba samalium ya muna bona gwate baiga samalium ya bankonye na nde mwiri nyakitali ega na ndege ndere usina usuke miaka yae ati kwa muno muntu mwancho murigeria sokurigeria umwana oyo Sharon na bakorera tuko baru asomo gongoye agacha akabekirwa pipe iyo kero kende kamokonya gwetia macha ali alenga seligomba iyo kamokonya ikabono sakurigereria buya timaiti umo kamera ya nene nyara ko bagekurigereria mwakonjoro mwana ngana to kumonjoro munero osakurigereria umwana agaiga umwanchu murigere na bokorora umwana oyo gaiga na koreire kumanwa na akabekirwe pipe iyo kamokonya kero kende amachi nara rigotoka seligomba gweta buya kabere yaye osakurigereria umwana oyo goika amagoraye babarusike koroto isenge koroto umwana oyo nabwato muchando osakurigereria amagoraye gaiga
kamera ya nesa kongoro kigaiga umwana oye byara byaye byamagoro igo bibutoire go ikabono no kugoro kwae korunse usako kiga mamugoro usakorigera ryo kugoro kwae korunsa aiga nabwate riyote riraroro ririya bere rikumucyanda atari ko nyara gutacha umwana oyo gabwate ubururu bwekerengo kegoro bono iga nababwate umucyando kugoro go kwae nkobimbete sakorigereria iga kugoro go kwae nkobimbete na kero kende go chansa kamera ya nesa kurigereria iga noro kibona okugoro ko kwabeire go koringaka kero kende asingencho yobo beboraroro nakitoko tebanga omwana oyo goikabono iga bado nabwato muchando na atakero go konywa ise nabakororekana buno muntu ole buronge kuiro omwana oyo asinye gitari iki kyonsi gagotebanga kero kende ohereru omwaka John. Yes. Ase wodi ya basi machoge basi ine omo MCA boro ngoro na maitenga kero kendo mwana wena bwatu muchando ngabno mo mese na manyete one wodi ya no erbaro gorali na maite ngendo ngangonyire na omurigire dio na made mara kwa mara onegero muri konga omo MCA kyagurukwa akugurozi orondo omo bunge boro ngoro kero kende na bwate ujumbe mungu boro ngombo na abwate ujumbe na maite na atomira bantu jioro mara mingi lakini kene nganya mujumbo ono kyakuruka akuruka alfa miruka mwancho murigiria no mugano uri bugo kumia ubwato bororo bonene ekegera oito kurigira libono no mwana Sharon oikero kende bono kanga okarenonya ne kirasi ye 11 goseto tebe kanga okari kirasi ye 10 ikiagire miaka ya ega ikire 13 lakini akero kumurigereria igakorekana umwana omokena sengencho yemechando abaire kagwetera aiga bono nori swali ligo charia rwerana ki ine ngora mokonye umwana we Sharon elinde nere anyare ko bakago kina na kwirane rubugima bwaye bwaboronge konyo yo mino karoche bono iga nigo tokorwa appeal ngonde bwensi ole rugo konya umwana oyo nabako mokonya ko tutaraikabo mwaka John. Yes. Kero kende mboko nki kwabere kugwetere kero kwabere gukorenda umwana oyo oguna yeto irobonge sana challenge nyinge yori umwana oyo none chianga iga yanga tabuati nona asa kuraruka imaduru sikero mwaka ingo imaduru satu asenge njia macha yago itikira kira wakati jabo nini ono burangeti buaya baada ya siku 2 ogosibia yonse ne jibesa ono njigulire besa timbuati wane jina nda ko ya baru ya singi 100 ono njigubeke garama yo kuragira yo kunywejaye ye sabuni inyora tindi kunyara ono nakingosaba asoma samaliyo muya asaba samaliya ya tiri muswaliyo asaba samaliya baya baranje wongonya bangonyera umwana kwanza ya nyagitali arwalibu yarwali gunera mambi aje ko munyaruka nere asoka baratale igo okubani kwa konene nkurukio ko umwana ngakiuta gitakonya aso wani bwane ko ndage to mwana yakonyu agende nyagitali uri nyagitali anyo none kerugo egera nere mambi abo mwesi ko gutara para ikerugo tagitengere kanyo ne wheelchair arabu no kwani gera mbua onza bundi ko rane ga senkong gera ritu ko sabuni ko ngora wa ya siringi usena mzini ino spiri janga jia gera ma jago ri 24 hours ngakwante byokurukwa Sharon Nyarinda bono gabo no karanste ga iga ngayugwete bobe okogoro okokobi okogwensa mene ko gwete bobe nanda sandu gwete bobe nararia ndete asande mbiyole ekero kurara ngakyo koigwa amacha goiteka amacha yago chago chanda ngukoromale ndibona nega sienkongo moncho murigeria keroroche tugukwana no mwana Sharon igaiga agukwana igoro ya macha yako bagakumuroma ayekogera abekere pipe we yibuna nakomanyia akoreira operation akabekerwa gaiga nereko mokonya gwetia macha yokoro kwaye mwana bwe kotebire nga igabwa to muchando bwekerengo kegoro
yale kunyarekana no nyambono mwana uyo gari kwenda se nyagitari elinde anyare ko bakagokonyo Sharon konya kwende skuru no take to yende skuru mamu mino no mama ede no mama ede nga ya chiete atamete ngoma serete naruchaite kumana agachaka kuomana ngobare kuomana kama tata agachaka genda akagotiga mamu mino bono no taito morale totai tukara mamu aye nkioro nga kibono taito konyo aye omuntu aratuko gokonya nkio taita gokonya okogoro na kogo cyane temo mwancho murigereria omwana uyu nagukwana yente getangani atebire tatagetingina yente atagete no gokonyo yatebire abwatumo cyando mono na sokugoro kwaye na mabera manene sana omwancho murigereria kero kurigereria aiga kugoro ku omwana uyu nakubwatumo cyando iga nabwatari yote likogera chingi chigocha mwana natata gokonyo kwa bwango ayebuno moisani gose omosamari omuya oli oratake gokonyo mwana we Sharon liminere arore a meaning osamana yobugima naboko mokonya eyema konyo yo mino karoche nsae nabakubosesenia omwana oyo oheteiro bokongo obonge una isato manya ohitire sinyagitari sinyinge gati ya benyagitari ogembo ochira sinyagitari ya Tabaka ochira sinyagitari ya Kenyatta boigo ochira sinyagitari ya Kijabe egiye gotoka ime mucho Nairobi asabere ga komanwa okomanwa gukero kende kwa moirobo moyo gwikabona lakini ndege tu ambuburiri otebire nga nabwa to muchando sana asokugoro kwaye na macha yago iteka yonata kire kero kende konyoro bugwenia bwekerengo keigoro ninyarekana onye no kuirunse isikoyense ya Kenya iliko gweni guboronge kogicha abwene no kugena kwanenga ekero ogenderete kurigeria Inka TV naye no kuneke na kero kende komokonya omwana we Sharon ilinere kwirenera obugima bwaye bwa butambe nabura butambe to kumanyinga Inka TV nere channel yao na mbeyemo ekogenda guika ebichi wikemiche menene eligo koretera amangana ndonsi ali akobaga gwateka ko emigano buneye niganeti ogokonya wekerengo keigoro aye kole buya ndi kubwata birengereri biya ndi kubwata mabera nabako mokonya omwana Sharon ntokonyara kurigereri isebono korende omuntu tokurigereri no mwana ntokotaka kumanya meganende menene guchimagega lakini omwana oyo ere naganeti obokonyi bore obwa bwango kwa niaba ya Inka TV kurwase ekenyolege kiabotire ekegotoka ime ye ward ya Basi Machoge Basi ime constituency ya Bomachoge chache chenkoro kwa MC Dudus